Wuov lai, dangh ninh heuc hnyungv nor dorh muangx aqv. Mv zeiz, ninh zoux hnyungv nor ih zanc naaiv. Ndioux hlaang, mbuo mienh waac gorngv ndioux hlaang. Mv zeiz za'gengh ndioux jienv orqc, ninh hnangv naaiv nor ndioux. Naaiv ndioux hlaang. Yie mv baac mv haiz jiex, mv joux waac wuov cuotv seix daaih kuv jangx haiz. Ih hnoi gorngv ndioux hlaang. Muangx eix leiz naaic ndioux naaic daaih hnangv ndau wuov, wuov ndioux hnaeng nor. Naaiv ninh ndioux hlaang, ndioux hlaang, ninh ndioux hlaang daaih liuz, dangh ninh aengx, liuz aengx se gitv gau oc. Nzenc orqc, heuc nzenc. Naaiv gitv naaiv, naaiv benx gitv. Gitv caux ndioux naaic daaih dongh wuov. Liuz ih zanc naaiv ninh aengx, naaiv mbuo mangc oc, naaiv ninh zoux nzenc, nzenc hlaang. Nzenc hlaang loh. Mbuo mienh naaic siou-setv ga'naaiv naaic, aqc duqv zoux ba'miuh mv baac daaih aqc nyei haah, dongh muoz. Naaiv wuov ninh yaac zoux maaic nyei oc. เพื่อนๆ ดูนี่นะ ใครสนใจไปเป็นสายโทรศัพท์นะ คล้องโทรศัพท์ กุญแจเนาะ คล้องกุญแจ แล้วก็ใส่สายยางนิดหนึ่ง แล้วก็คล้องที่แขนก็สวยมากเลยนะ ไอเดียหลากหลายเยอะแยะนะ Naaiv dauh nziex ninh zoux jienv nyei, ih zanc naaiv heuc nzenc. Nzenc, nzenc hlaang. งานฝีมือนะ ไม่ง่ายเลย Heuc. ก็วาละ 150 นะ 150. 150 oc. 150 mbaatv yietc. Mbuo nor gorngv nor, dongh muangx yietc zamh. Yietc zamh, yietc zamh 150 mbaatv. Ninh ganh nzenc, ninh ganh ndioux daaih. Ninh ganh ถึงวันที่ 2 เปิดงาน งานเปิดวันที่ 3. Ninh ganh nzenc. M'jangc ninh ganh ndioux naaiv, naaiv deix. Naaiv deix mangc gaax. Uv, naaiv gaax se zoux duqv aqc gauh waeqv. ไม่ง่ายนะ แต่ละข้อ โอ้ ทำเท่ากันเนียบเลย ดูสิ Mbu'ziex nzuonx nor? 20 รอบ อ๋อ แต่ละข้อ 20 รอบนะคะ นี่แหละ Mbuo ninh la'kuqv naaiv ndaauv jiex ndaangc nangv deix, mv daav yaac mv fih ndaauv. สวยเลย โอ้ ข้อละ 20 รอบ เหมือนเครื่องเลยนะ เพื่อนๆ ลองดู เหมือนเครื่อง Za'gengh hnangv jaqv nongc jaqv zoux daaih yuonh gau, zoux duqv yuonh haic oc. 20 nzuonx, oix zuqc nzenc. Mbuo gorngv 20 nzuonx nor oc, dorh muangx. Mangc gaax naaiv. Loz-hnoi mbuo mienh mv baac zoux. Auv laqv. Auv laqv. Ninh auv laqv. Ninh นี่ เห็นไหม ที่เขาใช้สำหรับคนเมี้ยนผู้หญิง ก็เอาไปพันศีรษะนะ อันเนี้ยสำหรับพันศีรษะนะ สำหรับคนเมี้ยน Zingh oc, dorh muangx aac. เนี่ย ดูนี่นะ โอเค ใครสนใจสั่งได้นะ 1 วานะ 1 วาเท่ากับ 150 บาทนะ ไปติดชายเสื้อของผู้ชายเอย ปลายแขนเสื้อของผู้หญิง หรือว่าเอาไปทำเป็นนะ ที่คาดนะ ที่คาดศีรษะนะคะ ทำสำเร็จ แต่เมี้ยนอยากเอาหนงมา แต่ 2,500 ก็ขายได้อยู่เนี่ย เนี่ย เพื่อนๆ เห็นไหม ใส่ข้างบนหัว ทำใส่สำหรับคาดตรงศีรษะนะ สวยงามเลยนะ กว่าจะมาได้แบบนี้นะ ที่เพื่อนๆ เห็นนะ สามเส้นเนี่ย คืองานฝีมือล้วนๆ เลย สามเส้นเนี่ยนะ เนี่ย สามเส้นนี้ จากตรงนั้น แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ได้มาแบบนี้ สุดท้ายแบบนี้นะ โอเค Haaix dauh longc gunv saangc oc. Yietc haaix nyungc nor? 1 zamh, 1 zamh 150 naaiv deix hlaang. Liuz hnangv naaiv zoux ziangx nor, 2500 oc. 2500 zoux ziangx. Aengx maaih nyungc nor henv nyungc gauh zoqc deix naaiv, aengx 2300, aengx zorqv naaiv aengx gauh zoqc. Se gorngv an naaiv deix nyaanh aengx gauh zoqc deix nor, 2300. Laengz zingh, laengz zingh. O, longx haic. Sung sung naaic yaac nzueic. O, mbuo mienh nyei siou-setv gengh nzueic oc. Lomh nzoih longc mienh nyei ga'naaiv oc. เครื่องแต่งกายของพี่น้องเมี้ยนสุดสวยเลย อนุรักษ์ เพื่อนๆ พี่น้อง ช่วยกันอนุรักษ์ ช่วยกันใช้นะ ชุดของพี่น้องคนเมี้ยน Mbuo dongh sienx nyei mienh mingh zoux leiz-baaix aac, wuov haih leiz-baaix hnoi haih dorh daaih daav benx jaang-limc yaac nzueic nyei oc. Naaiv yie gorngv aac, zuqv hec nyei, hnangv ih jaax hnoi nyei ninh mbuo ba'yupv daaih. Ok naaiv, ใครสนใจสั่งได้. Dongh muangx aac, Tin-Hungh ceix fuqv oc. Fih hnangv nyei, fih hnangv nyei. เอาละ สนใจสั่งเนาะ.